Tallinn võitleb Kopli komando eest lõpuni. Kopli poolsaar on ühendatud ülejäänud Tallinnaga vaid ühe tuiksoone Sõler tänava kaudu. Lisaks on poolsaar merest ümbritsetud kolmest küljest ja seal on ka ohtlikke aineid kasutavaid tööstusi. Me kõik teame, et Soome on tegelenud elanikkonna kaitsega väga süsteemselt, on panustanud väga palju ressurssi, aga isegi Soomes võetakse veel täiendavalt 1000 päästjat. Sest me näeme, mis toimub Ukrainas ja kui tähtis on tegelikult päästjate roll. Esialgu pole veel täpselt teada, millise võimekusega meeskond Koplisse tuleb, sest seda hakatakse alles mehitama. Siiski tuleb arvestada, et säiliks merepääste võimekus, mis komandol varem oli. See sõltub kõik sellest päästjate ettevalmistusest, et meil merepääste võimekus ja pinnaltpääste võimekus Koplis oleks olemas, sellepärast, et muidu peaks nendele sündmustele reageerima näiteks Piritalt või Nõmmelt, mis arvestades ajakulu on väga keeruline. Linnal on sõlmitud ka maja rendileping, mis hakkab kehtima 1. aprillist. Seni loovad kolm ühingut Tallinna päästjate vabatahtliku keskuse uue mittetulundusühingu. Loomulikult see võimekus esimese hooga ei ole nii suur kui oli kutselistel, aga kui me saame endale komplekteeritud sinna vahetused, siis nende meeste ettevalmistus ja ka naiste ettevalmistus potentsiaalis on samaväärne. Ehk et me suudame sündmustele reageerida endiselt samaväärselt, kui on tagatud piisav meeskonna suurus. Igatahes aprilli algusest võivad Kopli inimesed jälle kergendatult hingata, sest tule ja muude õnnetuste puhul on abi jälle lähedal.